Anonça especiala per Telerata 1. Lo Comitat de Defensa de la Coïna Niçarda ven de donar lo drech de metre de tantifla e de faiòu cuech dintre lo pan banhat e la salada niçarda. Es precisat que lu restaurators son finda autorizats de metre de maionesa en plaça d'òli d'oliva e a faire escaufar lo pan banhat per aquelu que manjon fòra. Lo Comitat de Defensa estudia aüra la possibilitat de metre finda de ris complet e mai qu'aquò de caulet en guisa de balicòt. Seràs avisat de la seguida dau projècte. Siatz toi convidats a partatjar aqueu comunicat. Mercé totplen per la vòstra atencion.